Sonido 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Ama suwa mallulla majilla mata llaqtanchikpa wawqan kichkan wawqichallaykuna panichallaykuna kuyakuyninchik yanapanakuninchik hukninchikkama qhawanakuyninchik kachun sapa punchaw. Arí kaynata riki chaykaramuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynata riki redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas. Redes sociales lluqsimuchkanchik kay Facebook nisqanta, Facebook Rimariyninchik, Radio Jarivento, chaynata riki YouTube nisqantapas, RTV Rimariyninchik, chayta maskaykunayki, chaynata plataformas digitales, chayta Googlepi maskaykunki riki Rimariyninchik nisqanta, chaypi tariykullanki riki reproductores nisqankunata, chay uyarikunki riki, uyarikunki mana chay Facebookman, YouTubeman, mana chay redes socialesman yaykuspalla. Llapallaykichikta riki rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi, chaynataq riki qayariki chaykamuchkanchik yapatawan huktawan kay programallaykiwan wasichallaykiman llaqtachallaykiman yapa yaparispa rimarimuchkanchik. Oh, bueno, a ver, saluditos para todos los amigos de Defensa Civil, Defensa Civil llamkaqkunata riki Vinchuspi, Sucuspi, Huamangapi, Regionpi, Huantapi, Chuschipi, Lincha, Huancahuilcapi, Huanca San Tomás de Pati, igual may institucionpipas chay Defensa Civil kunanqa llamkaykullachkanku, kay lawman wak lawman qurikachaykullachkanku, ancha kay sasachakuykuna hawanchikpi kasqanrayku rikaw kunan kay punchawkunamanqa samachaykamun tumpaniqchata para nada nadachata ancha aytrika aprovechaykuchkanku ayudas nisqankunata yanapakuykunata chayachispanku chay damnificados nisqankunaman sasachakuyniyuqkunaman rikaw kunanpas aypuykullanku Vinchus lawpi chay damnificados nisqankunaman chaypi wakpi llaqtakunaman chayaykachinku asllatapas yanapakuyta riki wawqillaykuna panillaykuna chaykunamanta rimarisunchik. Chayta riki parlarqaniku director de la institución educativa José de San Martín, tayta Orlando, Orlando paywan riki rimarisunchik wawqillaykuna panichallaykuna chayta uyarikuyta munasqanki completo completo hinaspaqa rimarininchik nisqanpi riki tariykullanki. Bien wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa yaykullasunchikña riki willakuyman yachasqanchik hina resumen semanal kaypiqa riki lliwchata riki qhawarisunchik astawanqa kay willakuywanraq riki qallaykullasunchik kay marzo killa riki qallaykun ancha sachakuyllawanña wawqichallay panichallay kay yunka lawpi chaqay riki carro waqtanpa puytirukun wawqichallay panichallay qaya uksacha ukumanraq yaykurullasqapas. accidente de tránsito mana faltachkanchu maypipas chaypipas ri wawqillay panillay kunanqa riki pasakurun maypim astawanqa riki kay Tambo lawpi Tambo Ayacucho Bryan chay ñan puririnapi camioneta riki chay waqtanparunman kasqa. Chaynata riki chaynallataq nina rawraykunapas hikutakuchkantaq Lima lawpi kay surcupis riku wawqillaykuna pallaykuna kay Yoquey Plaza nisqan chimpallanpi nina rawray karullan antes mana kanchu pipas kirisqa ni taksallanpipas ni asllanpipas ni wañukuqkunapas manas kakullanchu astawanqa bomberokuna apurawman riki llapa runata karuncharachinman kasqa riki chaynapi mana pipas maypas ni husnichallanwanpas qiqipanankupaq. Chay pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna kunan achikyay pachapi riki karqa incendio nisqan riki chay hatun edificiopi riki wawqichallay panichallay chaymansi bomberokuna pawallasqaku chayqa karqa edificiopi piso 11 mallay mama 11 piso hayka piso ya sabe Dios chay naqa riki chay edificio kakullan pero chay piso 11 nisqanpi riki chay nina rawray qallarinman kasqa kay cuadra 2 de avenida Manuel Holguín nisqanpi wawqichallay panchallay kay Surco lawpi Surco chayqa riki kachkan kay Lima Lima chawpiniqpinku Lima chawpillam quedarullan Yoquey Plaza puntataqa riki chay claro kay este hatun Yoquey Plaza ninku chay tiendas tiendas mayoristas o supermercados chaykunalla. Ña wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki kay bomberokuna pakisqaku ventanakunataña riki chayninta yakuta tallinankupaq riki chaynataq chaypi llamkaykullachkarqa wiraqucha comandante Antonio Mesones, jefe de brigada de cuerpo de bomberos nisqanmanta riki chaynataq riki chay edificio kaqkunata llapachanta riki hurqumurqaku hayka runay chaypi kakullarqa chay llapachanta riki hurqumullarqaku mana masachakuypi tarikunankupaq. Mas willakuy riki wawqichallay mana chayllachu nina rawrayqa nina rawray karusqa riki kay Cañete lawpipas. Cañete lawpi karusqa chayman riki achkallaña bomberokuna pawarillasqaku wawqichallay panichallay yaqallas chaypiqa ancha sasachakuy karullanman kasqa yaqalla apurawchallamansi riki chay nina rawray waqtan wasikunamanpas rataytaña rupaytaña qallakuykullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Maypitaq chay nina rawray qallarinman karqa chay Ugelpi wawqillay panichay Ugelpiqa riki papelkuna kachkan llapa archivos llapa documentos chaypi riki chay facilta rupakurqa nina rawrayqa riki munayta riki ratuchalla puririnman kasqa hinaspapas chay institucionkunapiqa kanmi mesas sillas nisqankuna riki tablachamanta qiruchakunamanta llaqllasqa sumaq rurasqachakuna wakiqa riki entonces chaykunata riki rupakurqa riki ami amito wawqillaykuna pallaykuna chay pasakun kay Cañete lawpi. Pero astawanqa imaynanpis chay nina rawray paqarirunman kasqa paykuna riki chay laqlankunata riki rupachichkasqaku chayqa riki prohibido wawqichallaykuna panchallaykuna laqlankunata chay basura ninchikña riki laqlankunataqa manaña valenñachu kayqa laqlaña kañaykamunchikña en vez de wischunata paykuna riki kañarqaku riki chaysi riki venceramuq nishu nishuta riki qallakuykurqa riki rupakuyta ratakuyta nispaqa ya wasikunamanña riki pawaykullarqa riki sansan wawqichallay panchallay nispaqa vecinokunapamanña riki vecinokunapamanña chay ninaqa yaykuyta qallaykullanman kasqa chaymansi riki rinman kasqa chunka bomberokuna riki chunka unidad de bomberos mana chulla unidadllachu kay Huamangapiqa apenas iskaychalla kan vecino llaqtakunamanta pawarimullarqaku riki chay pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna avenida 28 Julio San Vicente de Cañete nisqan lawpi mas rimari wawqichallay panichallay chayñata riki chaynallataq yachasqanchik hina riki Limataqa rupakullachkarqa nishu nishutan chaymiki imaynam mankapi yanunchik imachatapas mutichatapas papachatapas y chay waspikun aqtachata kunyaykuptinchik chaymantañataq manachu tapachan tapachaykuptinchik tapachanmanta sutukun anchaynamiki kay fenómeno de la naturaleza wawqillaykuna Lima lawta rupan hinatin chay playapi chay lamar qucha riki Océano Pacífico nisqan riki aqtachata waspimun, waspimuspañataq riki kayna nakunaman riki continentes nisqankunaman kay ñuqanchik lawman riki hamun, hinaspañataq parananpiqa parakun riki wawqichallay panchallay huchuy kaymi rupayqa karqa kay costallanchikpi karqachiki kay llapan Océano Atlántico huk lawkunapipas rikaw, hinatinqa riki chaykunamanta riki paqariykamurqa ninaraw ninaraw rinchik chaymanta paqariykamurqa riki anchallaña puyukuna hinaspaqa riki puririyta qallaykullanman kasqa riki wawqichallay panchallay riki kay parakuna puyukuna hinaspaqa kaqay hawarunchik kay domingomanta astawanqa rikaw kay puyukuna parakunaqa qallarirqa kay viernesmanta, viernes, sábado chaypaqa riki kay yunkallapiraq riki karqa riki yunkallamantaraq riki qispimurqa sabadopaqqa riki kay Brian nisqanpiña o selva baja alta nisqan chaypiña karqa hinaspa domingopaqa domingo tardepaqa ya qawanchikpiña hinaspa poco poco avanzarqa y kunankamapas hinallaraq ñaqallapas ipuchaykamun tukuy tutachu ipuchamunqa parachakunqa imaynacha yaqa sapa punchaw hinaspanmi lliw wawqillaykuna pallaykuna chaki pukyukunatapas lliwmi pawarqachimullan lliwmi chaki pukyuchakunapas kunanqa wiqichkan waqachkan wawqillay pallay pero allin kusallaña kay ancha yaku puririsqan imapaq huqarinanchikpaq manam chayta yachanchikchu chay kanmiki chay rimay riki siembra y cosecha de agua nisqan rikaw mana tarpuytaq yachanchikchu huk lawkunapiqa tarpunku yakutapas ñuqanchik tarpuyta yachanchikchu pero anchallaña para kasqanrayku chaki pukyukunapas lliwmi tuqyakamuchkan riki wawqichallay panchallay hinatinqa allin kusallaña chay yaku huñunapaq chay huñuymiki cosecha rikaw machu papatapas rikaw nispanchik cosecharamusunchik huñuramusunchik allaramusunchik taqiykunanchik anchaynatas yakutapas taqina riki wawqillaykuna pallaykuna kunanqa taqinapaq facillaña manam necesariochu chay reservorio cementomanta rurasqa riki kunan kachkanriki Plastikukunapas hasta simple plastikuchallawanpas huñuswanmi wawqichallay panchallay, manam necesarioraqchu riki chay especial plastikukuna riki aw, mana necesariochu chay especialkuna riki chay hucha ruwanapaq riki aw, chayqa kimsa watallas duran ninku wakiqqa riki aw, kimsa watamantaqa lliwsi wichirirun riki, claro, ancha rupaywanqa riki aw, llantuchapim hawka riki hayka watapas chunka watapas kakunman, pero manam chayllachu, kanmi yaqa tubo hina machulla machu chay yaqa pukllana pampa hinakuna riki huchachinapaq huchachinki chay chaypi, pero kay Perupi manam chay kanraqchu, chay tecnología manaraq kanraqchu, pero yachaqa ruranmanmi, pero más facilqa imallam astawanqa riki hasta ñuqanchikkuna chay paqtachankunata chaykunata riki rumillawanpas champallawanpas pirqaptin chaypi huchachiy allinman riki aw, chaypi hucharichisqaqa riki chaypi huchachaspan chay takyachakunman yaku hinaspa allinmanta riki chirawpi sutuchakamunman riki aw, mana chayta ruwaspaqa ya fácil riki aw, uchkuruna riki tuquruna chakranchik umankunapi lliw tuqparuna uchkuruna hinaspa plasticota hinaykuruna, plasticota hinaykuspa chayman yaku sutuchakun huntarunqa hinaspa chayñataq riki chirawpaq servillawaswanchik wawqichallay panchallay, achka riki yuyaymanaykuspa ruwanapaqqa kachkan, pero ñuqanchik mana chayta yachanchikchu, hinaptinñataq chirawpiñataq hakaykachasunchik yakumanta, kunanñataq yaku llumpa llumpay hasta chaki pukyukunapas lliw yakullataña aqtukusqanrayku lliw lliwayarunñam chakranchikkunapas sapa punchaw sapa tuta achikyaq nintinkuna parakusqanrayku, mana chayllachu astawanqa lliwya travesearun nisyu nisyuta mirakuruspa riki, pero sichum chay yakuta riki yanqa usunantaqa huñuswanchik hinaptinqa chay huñuptinchikqa mana ni kay accidentekunapas pasakunmanchu wawqillay panichallay, chay huchachisqallanchikman chayllaman yaku yaykunman hinaptinqa riki chayllapi riki wawqillay panillay puchukanman riki chay yaykusqanrayku chayllapi riki aw chay ima ninchik huk misti rimaypi se empozaría pues no, ahí se recogería, bueno, chay nichkanchik riki mistichaykuspaña riki aw. Entonces wawqichalay panchalay chaykunata mana rurachkanchikchu hinaptinqa kunan rabiaylla rabiachkanchik riki llumpay para kasqanwan riki aw. Más bien riki quizás pipas maypas kay wayra wasi uyariqa quizapas riki umasapacha kachkankichik hinaspaqa plastikuchakunapi tuquykuspa chayta hinaykarispa Mana necesariochu chay plásticos especiales kay manachu kan plástico yanayuq ukuyuq rakta plasticokuna tolderapaq utilizanku chayllapaqmi wawqichallay panchallay chay huchachinapaqqa chay baratolla chayqa kanpas pachaktapas gastankichu chay huchachinaykipaqqa haykallataq cuestan chaykuna 2 soles 3 chayna metrokuna cuestan rikaw. Valor de 10 soles, valor de 20 soles, ya suficiente por un tremendo reservorio rikaw kay yaku cosechanapaq wawqillay pallay yakuta cosechasunchik riki ayna ama riki chay dejasunchikchu yakukuna huklawkunaman urakunaman riki puririspa chay mayukunatapas mirachispa chay lliw prácticamente mayukunas mirakuruspan lliw hayparqarinña wasinchikkunata chakranchikkunata trucha uywakunakunata tukuyta riki wawqichallay panchallay. Bien, entonces chayllapi chay chayta tukurisaq Limaman kaqlla kutirillasunchik Limamanta rimachkaspa riki chaymanñataq muyuramullani rikaw. Bien, wawqichallay panichallay, este Limapi miki yachasqanchik hina nishu rupay karqa. Qayninpa pasaq punchawkunapi nichkarqanchik 30 grados, 40 grados, achachallawya, akakallawya nispas rikuchkanku nispa. Incluso kay programapi pasaq programakunapi kay qayninpa domingomanta qipaman riki rimarqanchik. Pero kay semanataqa manas wawqichallay panichallay anchatañachu rupan Lima lawpas astawanqa na pararinsi puyurun pararin hinaptinsi chiri chiri kaykurun wawqillay panillay. Hinaptinñataq kunanñataq riki anchata paracharin chaypi wakpi hinaptin chay chuspichakuna chay wanwa wachaspanñataq mirarichispan riki aw chay dengue nisqantañataq mallay mama chaysi limeñokunaqa mancharisqaña kachkanku dengue mirakuruspan lliwchata riki sachakuyman churananmanta riki wawqillay panillay porque dengue unquyqa riki maqtachataqmi kakun riki aw manachum allinta hampikuykunki apurawman hinaptinqa hasta fiebreykachisuspayki tabarrilluruspayki hasta wañurachisunkimanmi riki. Entonces nichkarqa kay semanakunatas hasta Limatapas pararinraq wawqillay pallay. Hinaspaqa como ña chiripayachkanña parakachachkanña waklawkunawanpas hinaspaqa kayna puyunchikkuna achkallaña riki cargao ninchik carga carga qipi qipichi kachkan puyunchikkuna chay lliw tallichaykamuspanqa manaña paramunqañachu chaynata rimakachachkanku especialistakuna porque chay fenómeno de la niña nisqan yaykumuchkan ojalá chay parachanchik compañaykuwaswanchik hasta kay kawsayninchikkuna puqupachaykunankama kay marzo killallatapas porque llulluchallaraqmi wawqichallay panchallay kachkan kachka kachkallaraqmi sarachanchikkunapas alverchanchikkuna wakiq puntaqpaqqa ña riki llantacharuspan lliw granuyacharunña wakiqa chakinayachkanña pero wakiqa sisallapiraqmi chaynam kachkan riki necesitanraqmi hasta parata pero llumpay parataq manaya as parallataya. Bien, wawqillay pallay chaynan kachkan chay asunto riki chayñata riki kay Vinchus llaqtamanta rimarisunchik rikaw Vinchus llaqtanchiktapas lliwmi wawqichallay panichallay llaqtan llaqtan lliw sachakuyman churarun runakunata paqchalawman waklawkunaman San Tomás de Pata Chupaq chayman riq ñankunan wawqillay panillay mana kanchu riki ay kay Vinchus urallanta riki chay qaqa wichikaykamuptin riki aw allicharunku ñataq paqarintinpaq wichikaykamun allicharunku paqarintinpaq wichikaykamun sapa punchaw allichanku y maquinariapas peligran riki aw qunqayta chay rumikunata allpakunata tanqakachichkaptin hawanmanpas wichiykamunanmanta riki wawqillay panillay riki sasa chay aw qawan qawan manchan manchallachi llamkallarqaku pobrekunalla riki wawqillay panillay mana chaytaqa ñuqanchik pinsanchikchu ñuqanchik a veces piña piñaraq ay señor maquinista o señor municipio señor alcalde purikunayta kichachiy ñanta apuram wakpi rumikuna qaqa lliw sullmaykaram chay purikunaypaq mana kan nispa rabiachinchikraqmi wawqillay panillay maquinistaqa riki corre peligro vida peligro peligro wawqillay panillay mayta limpiachillachkaptin qaqa hananmanta wichikaykaramumun kunallan chayta qhawasunchik videota chaypi kachkan riki manchakuypaq mejor qhawachaykuswanña kanpas a ver kay kaypi rikuchkarqani chayta a ver a ver a ver un vivo en directo wawqillay panillay qhawachariykusunchik kay kaychu manam chaychu maychachkanpas chaychachu chaychachu maychachkanpas kachkarqa huk video mamallay mama kayqa mancharikuypaq nispa nillachkarqani a ver kay natay kay lliwtaña qhawasunchik pero kaykunata lliw rimarisunchik wawqillay panillay. Aja, kaqaya kayta rimachaykusunchik. Chaymi nichkani peligranmi wawqillaykuna pallaykuna chay purispapas cuidawan ya purillasunchik. Chay maymi wichimunankunataqa qawan qawanlla ya purichallasunchik. Kunalla riki kay churaykaramusaq kay videota, chay videopim niki wawqillay panillay justo pasachkaptinku carrokuna apurawman tinka tinka ripuchallachkaptin chaqaya wichikaykama hinaspan carrota ñitirun. Wañuypas karullan wawqichallay panichallay. Chaypaq a ver kunalla riki chaykullasunchik, ahí está, vivo en directo video wawqichallay panichallay chachallawa imam kay, a ver yapachaykusunchik, yapachaykusunchik, kutichik, tranquilo, tranquilo como cualquier viaje, purichakuchkan hananmanta ripumun ripumun waq punta carro riqta ñitirun. Paqwaychata qipan carro riqtapas ñawpaqninta ñitirun. Hawanman wak camiontapas ñitiramun, mamallay mama grabachkaptin, grabastin risqa riki. Ay, techun ya, techo no hay ya. Lliw taqñukaykaramun hinaspa hinallaraq hinallaraq wichikamuspan waqaya waknataña rurachkan wawqichallay panchallay, chaymi peligroso kunan viaje llumpaytam rumikunapas riki kay carretera Vía Los Libertadores chaymanpas lliw wichikaykaramun nik chaypi wakpi chay accidente tránsito ruranmanmi chay riki ayta apu apuraw richkaspa chay rumimanpas hatun hatun rumikunaraq kachkanpas mana uchuychakuna chaymanpas chayaruspan tinkakunmanmi. Chaynaqa a ver kayta kutiykasunchik chaykunamantam peligran wawqichallay panichallay. Chay nichkani riki a veces maquinistakunapas riki cuidawanmi limpiachkan riki a veces ñuqanchik rabiachichkanchik purikunayta ma allichachinchu alcalde allichachinchu chay maquinista allichachinchu chay chay llamkaq maytaq chay nispa a veces rabiachinchik riki porque mana chayllachu ñankunaqa lliwmi kay hasanqama yaykuna qulluta lawapas lliw chaka lliw wichirukun riki aparun ya mayu aparun ya tin hanaykunaman urayku llaqtakunamanpas wawqillay panillay ñuqaqa lunesllata justo yaykurqani chay uku lawkunaman hinaptin ya chaypiqa lliwñam kallaparusqa riki antes lunesninpi ñuqaqa ya minchaña risaq nispa piensasqa minchantiqa mana yaykuymanñachu kara maynataña munaspapas antes puriramurqaniraq lunesninta kutin martespaq manchakuruniña manaña maytapas lluqsillarqanchikñachu wawqillay porque peligroso peligroso carrokunapas chay ñanninchikkuna kay kay pistapiqa riki anki rumichankuna kaptinpas timunchata qiwikachaykuspamiki purichakunki pero kay llaqtanchikkunaman rina ñankunaqa paqwaymi kakuchkan wawqillay panillay carropas manam atikunchu purikuyta paqwaytam riki ruwarullan. Arkaq yapaykusunchik kay videota kayna wawqillay panillay qhaway kay carro richkan wak puntata richkan wak puntata richkan hinaptin wak kunachallan kunachallan waq qaltuta ripumuchkanña ripumuchkanñas kamas ñitirun yaqa imatina papeltina ñitirun paqwaychata ñawpaqninpi hinaspaqa kay hinalla grabachkan hawanman kay auto grabaqpa hawanmanña wak techontapas taqñurami hinaspa hinallaraq wichimuchkan hinallaraq wichikamuchkan wichikamuchkan chayna wawqichay a ver kaqlla audiowanñataq audiowanñataq riki kunanqa riki upachallatam uyachkanchik. A ver, vamos a ver nuevamente. Bueno, kay hukmantaq yaykuruni. Bueno, chayna wawqichallay panichallay kay pasakun maypitaq kay carretera central nisqanpiya maypiraqma. Manam kayta qhawachkanchik huk law llaqta videotachu. Astawan kay Perú suyullanchikmantam qhawarichkanchik kay parakunamantaqa. Huk lawkunamanta Estados Unidos, Europa chaykuna parakunamanta rimaspaqa mama mana tukuswanchu rimaytapas porque kunan kay Perú ninchik sasachakuyllamanta rimachkanchik minchu llaqtanchikmanta kay Vía Los Libertadores chaynataq riki huk lawkunapi kasqanmanta riki wawqichallay panichallay Chaynam pasarukun riki, chaynapunim pasarukun. Chaynataq riki kunallan masta rimarisunchik Vinchosmanta, pero astawanqa parlarqaniku director de la institución educativa San Martín, José de San Martín, riki tayta Wiraqucha Orlando Vargas riki umalliykullachkan. Chinmi riki qayna punchaw viernes riki paykuna qallarirqaku riki chay actividades escolares o educativas nisqanta wawqichallapanchik. Mana kay Vinchosllapichu qallarinqa, mana kay José de San Martín, sino llapa llaqta jardinpi, escuelapi, colegiopi, a nivel nacional, riki qayna punchawmanta llapa personal docente administrativo nisqan ña riki kutiykurunkuña. Pero claseqa manaraq riki, manaraq claseqa nichkanku kay particularkunas qallarinqa hamuq lunes 11. Chay wakiqñataq qallarinqa 15 viernes 15. Entonces, kay semanata, kay lunesmanta matrícula, todo matrícula riki kakunqa wawqichallay panchallay. Entonces, warmaykita matriculaykachinayki, ya warma, matriculaway taytay, mamay nispa hikutanayki, a veces tayta mamakunaqa riki kartanakunqam nispapas manapas matriculayta munasuchkankichu, ichapas chaynapas pasakuchkan, manachá, kunankunaqa manan chaynachu, punta abuelonchikkuna punchawninmi chaynaqa karqa. A ver, uyarisunchik ya kay tayta Orlando Vargas paypa rimarisqanta rikaw, uraykusunchik. Buenos días, aquí nos encontramos con el director de la institución educativa José de San Martín. Su nombre, por favor. Mi nombre es el profesor Orlando Vargas Villanes, ¿no?, que vengo laborando pues en esta institución educativa desde el año 2020, desde el 2020. Profesor, hoy día es 1 de marzo y seguramente los profesores y personal administrativo ya se incorporó. ¿Qué actividad hoy día han desarrollado? Hoy día, 1 de marzo del 2024, iniciamos pues el primer día laborable de este año lectivo 2024, donde están presentándose los profesores nombrados, contratados, reasignados, y la mayoría de nuestros profesores son 14 profesores nuevos pues que hoy día se han incorporado en las diferentes áreas curriculares. Hoy día el trabajo lo vamos a desarrollar en la institución educativa, en el auditorio, para dar la bienvenida, hacer el soporte socioemocional, formar las comisiones de trabajo para garantizar el buen inicio del año escolar del 11 de marzo, pero sin embargo nos hemos visto con la problemática, no por el embalse de la naturaleza. Nuestro colegio pues en horas de la noche ha sido prácticamente invadido por las aguas del río Vinchos y a ese nivel se encuentra como una piscina, no hay acceso a la institución, los baños están llenos de agua, colapsados, y de igual manera no hay agua, también se ha roto la tubería de agua y hay, inclusive nosotros tenemos un pozo séptico, no tenemos desagüe. El pozo séptico por el agua prácticamente está rebasando, y es decir, la institución está pues en una situación de emergencia. ¿Alguna institución se ha acercado a verificar la situación de la institución educativa? Mi persona como director responsable de esta institución, conocer de los hechos a las 4 de la mañana, de inmediato tenía que dirigirme a la ciudad de Huamanga y desde acá, a partir de las 7 de la mañana, se ha puesto ya en conocimiento a la UGEL Huamanga, a las autoridades educativas, para que ellos también tomen cartas en el asunto. De igual manera, mi persona también a través de la mesa técnica de la Municipalidad de Vinchos, de todas las autoridades, ha puesto también en autos y conocimiento. La respuesta que hemos recibido es que en horas de la mañana hasta mediodía estarán llegando los responsables de la municipalidad para que hagan la evaluación de los daños que ha causado pues esta inundación. De igual manera, la UGEL Huamanga también ya está informando al Ministerio de Educación y a los responsables, a Pravet, para que tomen pues las correctivas del caso y vean pues cómo solucionar este problema y a ese nivel se garantice el desarrollo de las clases del 11 de marzo. ¿Cuándo inicia las clases a nivel nacional, y principalmente en la institución educativa José de San Martín? ¿Y esto afectará, digamos, la inundación y la afectación de la crecida del río, afectará el inicio de clases en el colegio? Efectivamente, señores, estas son situaciones de la naturaleza donde el gobierno central mismo ha manifestado pues que debíamos estar prevenidos para algunos fenómenos de la naturaleza, que en este caso se da la inundación. Este suceso efectivamente hace peligrar el inicio del año escolar. porque a los estudiantes nosotros no los podemos exponer al peligro, no los podemos exponer contra su salud. Y es por eso que hoy día también estamos trabajando acá en la municipalidad, en el auditorio de la municipalidad con los profesores. Yo no puedo exponer a ningún personal, trabajador, docente, estudiante en esas condiciones. Eso sería irresponsabilidad de mi persona. Por eso es que siempre se los he dicho a las autoridades de la municipalidad, del educativas, autoridades, gobernadores y todos, el subprefecto, que siempre den una mirada a los colegios. No solamente a la institución José de San Martín. ¿Cómo estarán nuestras instituciones de inicial, primaria, del distrito de Vincho, secundaria? Nuestras autoridades habrán ido a ver si habrá goteras, cómo estarán sus patios, cómo estarán sus aulas. Y si a ese nivel se detectan algunas dificultades, estamos para mejorar, estamos para apoyar, estamos para ayudar, para garantizar justamente, pues, la educación de nuestro distrito. ¿Para cuándo estaba programado el inicio de las clases? El inicio de las clases a nivel nacional está programado para el 11 de marzo. El 11 de marzo, lunes, pero sin embargo, si esta situación no se soluciona, definitivamente, pues, mi persona también estará declarando en emergencia para que pueda solucionarse todo lo que se ha dañado a nivel. O sea, una institución educativa para que inicie el año escolar el 11 de marzo tiene que tener todas las condiciones. Agua, desagüe, baños limpios, aulas ambientadas, todo tiene que estar para recibir a nuestros estudiantes. Nosotros no podemos recibir a nuestros estudiantes mientras haya lodo, mientras haya barro, mientras haya inundación, mientras no funcionen los baños, mientras no hay agua. ¿Cómo podríamos nosotros poner en riesgo su integridad de los estudiantes? Entonces, ¿qué llamado haría a las autoridades, tanto locales, provinciales, regionales y a nivel nacional, claro, por supuesto? ¿Verdad? Para hoy día, primero mi persona, la semana pasada, ha cursado un oficio múltiple, justamente para que hoy día tanto docentes, trabajadores de la institución educativa, juntamente con sus autoridades, hoy día nos reunamos para ver cómo mejorar la educación, cómo atender a nuestros estudiantes, cómo buscar esa confianza, que nuestros padres de familia confíen en sus profesores. Y entonces esto se dio. Entonces, en esta reunión que hemos tenido a las 8:30 de la mañana, ¿no?, ha participado, pues, a nombre de la municipalidad, el subgerente de Desarrollo Social, el licenciado, y nos ha estado presente también. Ha estado presente también un funcionario y lamentablemente yo le puedo decir que no ha estado el subprefecto y otras autoridades, pese a que se les ha mandado el documento. Ha estado la Policía Nacional, que también ha manifestado, pues, que ellos también van a, de una u otra manera, buscar el apoyo correspondiente y a ese nivel. Me hubiera gustado bastante que estén todas las autoridades principales, vuestro alcalde, el subprefecto, gobernador, presidente de la directiva comunal, para sentarnos en una mesa de diálogo y decir cómo solucionamos ese problema. Parece que acá un poco que nos estamos descuidando, pues, en el aspecto. Inclusive, la semana pasada hubo una reunión acá en el auditorio de la municipalidad, en la mesa técnica, donde han participado todas las autoridades. Y mi persona ha manifestado, se acerca el buen inicio del año escolar, se acerca el mes de marzo. ¿Qué estamos haciendo con autoridades frente a la educación? ¿Qué estamos haciendo, no, frente a las instituciones? Con estos diarios lluvias, ¿qué estará pasando en nuestras instituciones? Como autoridades habremos ido a revisar, habremos ido a ver, habremos ido a observar cómo está, en qué condiciones vamos a empezar las clases. En ese sentido, mi persona ha puesto en conocimiento, y ahora sí, los hechos nos dan la razón, que efectivamente, pues, siempre tenemos que trabajar de una manera más interesada, de una manera más responsable para prevenir estos aspectos que está dándose a nivel de la naturaleza. Claro, no puedo echar yo la culpa a las personas, son situaciones de la naturaleza, pero frente a eso, como autoridades, tenemos que prevenir. Profesor, para este año, ¿cuántos alumnados están matriculados? Ahorita ya tenemos bordeando un 110 estudiantes, ¿no? 110, todavía no llegamos a la meta que es 150 estudiantes. Ya están ratificando su matrícula y este año también nosotros estamos haciendo la matrícula sin ningún cobro, gratuito, ni un solo estamos cobrando a los padres de familia para darle, pues, ese acceso a su hijo y que su hijo, que su hija no se quede sin estudiar y tenga este derecho a la educación. Normalmente, ¿cuántos profesores laboran en ese colegio? Tenemos 18 profesores. Los 18 profesores ya están presentes, los 18 profesores ya están acá con nosotros. Tenemos personal administrativo 1, un vigilante, un técnico en biblioteca. Todavía no llega secretaria, no llega todavía psicóloga y tampoco llega todavía un coordinador de innovación, soporte tecnológico. Profesor, había un proyecto también del colegio, ¿eso cómo va hasta ahorita? Mire, En esto, hay aspectos que tenemos que saber reconocer también. Efectivamente, en este mes de enero, febrero, el señor alcalde ha viajado a la ciudad de Lima y está, ¿verdad?, con mejores visiones, cosas positivas. Estamos a un 80, 90% que va a ser aprobado para la construcción del pueblo. Estamos subsanando algunas opciones. Pero lo que nos preocupa más es que ahora, frente a esto que se está dando, el Ministerio de Educación a través del PRONIEP suspenda. Porque ellos no quieren arriesgar una construcción cuando hay este tipo de problemas. No quieren construir una nueva infraestructura cuando hay estas situaciones. Y verdad que este muro de contención que tenemos no garantiza definitivamente, pues, una construcción en ese sentido. Porque el río cuando crece, el río no habla, el río invade, el río tumba, y a ese nivel también el Ministerio de Educación, a través del PRONIEP, no quiere, pues, invertir dinero en cosas que se va a malograr. Entonces, por eso mi gran preocupación es de que, ¿verdad?, viendo ministerio todas estas cosas, de repente lo frene, hará otras observaciones, dirá que levanten muros, levanten estos, y a ese nivel también eso quita tiempo, y eso quita gasto también. Y no sé cuánto quisiéramos ya que se apruebe nuestro proyecto y a ese nivel, pues, se construya. Y desde acá también pedirle a las autoridades que sigan exigiendo, que sigan implorando al Ministerio de Educación, al gobierno central, para que se haga, pues, realidad este sueño de todos los vinchinos, que este colegio es emblemático, histórico del distrito de Vinchos. Mientras tanto, acaba de manifestar un maestro que viene, pues, de haber trabajado acá y viene, pensaba que ya este colegio había mejorado, pero lamentablemente yo encuentro este colegio igualito. Yo pensaba que ya era mejor que el, ¿cómo se llama?, el Haya de la Torre, otros colegios que tienen mejor infraestructura, y sigue igualito. Y verdad que nos llame a reflexión a las autoridades, verdad que nos llame un poco de tomar conciencia, verdad, ¿qué hacemos frente a estos hechos? Y pienso que tendremos que unirnos todos justamente, pues, para garantizar, velar por este colegio que tantas necesidades tiene. Muchas gracias. Muchas gracias más bien a ustedes, a la Radio Jari, Radio Agricultura, que siempre están pendientes del aspecto educativo y, verdad, estos hechos también deben conocer nuestros padres de familia para que de una u otra manera también ellos nos apoyen y garanticen también su educación. No dejen, señores padres de familia, de matricular a sus hijos. Matriculen a sus hijos y a nivel nacional las clases ya están dadas para el 11 de marzo. Todos los estudiantes y padres de familia volveremos a aula el 11 de marzo. 11 de marzo del 2024, inicio de las clases del 2024. Entonces, señores padres de familia, no se olviden primero matricular a sus hijos y luego, pues, mandar bien uniformados, bien aseados, y que sus hijos, gracias a la educación, serán, pues, el orgullo de su familia, gracias a la educación serán profesionales y gracias a la educación, pues, tendrán mejores condiciones de vida. Muchas gracias, muy agradecido. Ay, kaynatam riki wawqillay panillay parlaykurqaniku kay director de la institución educativa José San Martín, tayta Orlando Vargas, paymi riki rimapaykullawarqanchik. Imam pasarukun ari yachasqanchik hina riki kay llumpay parakuna kan. Tinmi punta watata hina ima watapiraqcha kanpas kay Vinchos Mayo anaymanta qallariykamus hasta Huanta ukunkama lliw travisarusqa chaypi yaykururqa riki kay colegioman lliw hucharukurqa. Y kunanpas chaynalla wawqillay panillay yaykurun riki. Chay pukllananku, chay punku, chay baño prácticamente hucha, hucha hayparun riki, hawanta pasarun riki y tuta para. Hinaptin riki chaynapi nin director mana yaykuranikuchu. Porque ñuqapa makiypim llapachallan amawtakuna, personal administrativo. Imamantaq lliw risaqku? Kaynaña este mana allin institucionman kay yakukuna yaykurusqanrayku nispa niwanchik. Yakukuna yaykurusqanrayku ya más que nada. Ah, kay hawaman churaykamusaq kay fotota qhawarinanchikpaq. Ahí está. Kay hucha kachkan prácticamente wawqichalla panchalla. Bañokunapas kachkaraq hucha, punkupas, punku yaykunapas igual. Wak hucha. Maytam llapa runa yaykunqa, waknay kachkan. Justo, justo kay viernespaqraq. Juevespaqqa, juevesmantachik chay karqa posiblemente, aw imaynaya kanpas, pero juevespaqmiki lliw hasta truchachakunatapas wasikunatas aparusqa riki aw. Kay viernespaqñataq tukta ancha para riki mirakuruspan kay institución educativa nisqanta tiurullan riki, hinaptin paykuna prestakurunku kay auditorio de la municipalidad distrital de Vinchos nisqanta chaypiña qallarinku riki aw, chay charlata ruwanku, capacitanku, chaypi mikunku, bien, chaykunata riki aw. Entonces chayna wawqichallay panichallay riki. Chaynapim kay directorta riki hapiriykurqani kay municipio Vinchos ukupi, señor director, parlarikuya imallatapas niptiy riki parlarikurqa, chaypi tarikullachkarqa. Saludos también para nuestro amigo también de la otra radio, Radio Agricultura, tayta Denis, paypiwan iskayniykuña riki waykaykullarqaniku, chaynapi rimapayawarqaku riki. Kay nichkan kay 11tan qallarinan karqa, qallarinqachu imaynaya kay colegiopi nichkan, porque qallarinanpaqqa alli allinsi kanan riki bañunkuna sumaq limpiocha, llapa salonkuna sumaq limpio limpiocha, patiokunapas warmakuna pukllananku huk huchapi patqanqaku wawqillay panillay. Mana riki. Sichu kay punchawkuna hina chaynalla kan hinaptinqa, bueno, qhawarichkasunchik hinaspachik emergenciaman churaykusun, qhiparinqa riki kay inicio de clases escolares kay institución educativa José San Martín nisqanpi riki. Chaypi sachakuy. Wakin institucionkunapiqa imaynaya pay justo chaymanta rimariwarqanchik. Imaynaya kachkan wakin instituciones educativas, quizá riki sutukuchkanpas, yakupas tuqyaymarunñapas. Llapa chay mobiliario escolar nisqan, carpetas, mesas, silla chaykuna wampukuchkanñapas. As directorkuna manaya reportamunchu a veces, manaya riki ni ñuqanchikman kay partidas pasamuwanchikchu, kay willakunallanchikpaqpas, pero sí umaman UGEL chaymanqa reportankuchiki. Paykunawan yachayta qunku riki imayna haykayna kay instituciones educativas nisqan tarisqankutapas riki. Chaymanta imata niwanchik a nivel nacional qallarinqa nichkan riki, pero kayna sasachakuyniyuqkunapiqa mana posiblemente qallarinqachu. Chayman ninriki aw construcción kachkarqa proyecto riki aw musuq ambiente musuq espacio ninchik chayta riki ruraykunankupaq. Pero nintaq kunan pasarusqanwanqa posiblemente ninqa riki, posiblemente ninqa nichkan, mana ninqapuni nichkanchu, posiblemente ninqa de que ichapas ninqa manam ruraswanchu chayta allichayku ari kachkanña kay Vinchospiqa riki waqtankuna pirqachisqaña puntata chay ima watapi chay tiuruqa chay tiurusqanwan ya kunan pirqachisqaña kachkan ni chaytapas respetaron chay nichkan riki quizás chayta huqarina más altochataraq ama kunan hina kaqlla riki chay yaku patqarunanpaq yaykurunanpaq. Bien, kaypi, a ver, un saludo, un comentario, creo que está llegando, a ver qué dice, un ratito vamos a revisar. Transferenciakunamanta rimasunchik, nichkarqani. A ver, aquí hay algo, gracias por el saludo. Bien, efectivamente, gracias Denis. Qampas seguramente wayra wasikipi pasaykachirankiñachá kay tayta directorpa rimarisqanta riki. Y imatawantaq niswanchik kay instituciones educativas kunamanta? Emergenciamanchik yaykunqa. A nivel Vinchos llapachallan tanto inicial, primaria, secundaria, imayna situacionpi tarikuchkan. Chaypaq autoridadkuna riki, a ver, señor subprefecto, manachun purichaykaramuwaq, aunque sea minkakuykuwaykupas sea hinaptin kuskapas puririykamusunchik. Vinchos llaqtapiqa kachkanmiki kay medios de comunicación, mana ñuqa sapallaychu. Igual paykunapas purichaykaysimusunkimanmi, chaynapi riki yachayta qusuwanchik llaqta masinchikkunaman imayna situacionpis kachkan, kachkan riki, aw? Está defensa civil, defensa civil ñataqmi emergencia kaptillan pawan riki, aw? Mana emergencia kaptinqa rinchu riki. Ah, pero kachkan alguna área tal vez de la municipalidad pawachaykullanmanpas riki, aw? Pero su prefecto, sí, deberninmi chay, su señor su prefectopa. Ah, y makinpi kachkan chaqay riki, aw? Policiakunapas paykunawan kuska riki puririykamunmankupas quizá riki, aw? Autoridades riki, aw? Huk autoridadkunapas, aw? Puriykarimunman riki. Chay evaluación nisqanta rurana kay clase qallarinanpaq, kay ancha parakuna kasqanrayku, imayna situacionpi kachkan instituciones educativas ninchikkuna, wawqichalay panchalay. Nisqanchik hina kay programanchik programa regional hinaptinqa riki rimarinanchiktaq wakin institución educativakunamantapas, instituciones educativas de Socos, instituciones educativas de San José de Ticlla, de Chuschi, imaynay kachkanku, kay chimpalawkunamanpas, institución educativa de Quinoa, Pacaycasa. Chaymanta lluqsiykuspa imaynaya kachkan, instituciones educativas por Huancapi, por Vilcashuamán, paykunapas uyarichamullankun kay programallanchikta a nivel de redes sociales y FM. A nivel Huanta, Chaca, Kulluchaca, chayñataq riki, Huamanguilla, Luricocha, hina kikin Huantapipas, patankunapi, ukisay chawpipipas. Chayñataq riki waklaw qipakunapipas imaynay kachkan institución educativanchikuna, educativanchikuna. Uchurajay, ari paykunapas anchata uyarinku kay programanchikta, amawtakuna, señores amawtas, willaykamullawayku imayna situación tarikullachkan institución educativanchikuna chay lugarpi. Igual a nivel de Huancavelica, Santo Tomás de Pata, Lircay, chay zonakunapi imaynan kachkan instituciones educativas kay provincia Angaray ukupi. Chaykunata lliw qhawarillasunchik wawqichalay panchallaykuna, porque clase qallarinanpaq rikaw. Warmanchikkunan kutiykunanña riki estudianankupaq. Chay estudiunku tukuykuspa riki qipa punchaw hamuq punchawkunapi umalliwananchikpaq profesional qispispanku llaqtanchikta puntaman aparinankupaq mejoranankupaq. Lliwmanta qhawarisunchik, yachasqanchik kay gobiernonchikqa riki manañam qhawariwaytapas munawanchikñachu rikaw. Imachatapas yaq puchu puchullantañami qumullawachkanchik. Entonces chay puchu puchuchankunapas a veces servichawanchik, a veces manaya rikaw. Chaynallataq rikaw. Kay parteman tukupaykunapa kunan punchaw riki apasqaku qhali warma warmakunapaq chay desayuno escolar ninchu mikunankupaq riki kay institución educativa José de San Martinman. Huchakuna tariykunku mana pase kanchu hinaptinsi mana yaykunchu hinas mana entreganchu maypi dejarunku pues dejaykur ojalá dejapakaykamunmanku chay chayllapiña rikaw. ¿No? Que incluso chay yaykunami que wichirisqa kachkarqa. Mana riki chay camión warmakunapaq chay mikuynin apaq camión yaykusqachu wawqichalay panchalay. Mana yaykusqachu. Chaykunata qhawarina kunan sábado peraqpaq chiki apaqpas apallarqa rikaw mana yaykusqachu wawqichalay panchalay. Porque imaynatama yaykunqa, maynintama. Yaykuruspapas hucha hucha hawantachu chay llapa mikuyta apay mayman almacenpas posiblemente quizá huchapas kachkan porque mana ukuman yaykuspa lliwchataqa qhawarimurqanichu ñuqallaypas solo fotokunallata qhawarichkarqani baños inundados, patio inundado, administración inundado, hasta wachiman puñunanpas inundado, maypiña wachimanpas puñupakuchkan. ¿No? Chayna wawqichalay panchalay pasakuchkan rikaw y chay kay Vinchosmanta tukunanchikpaq Ustuna qucha hinalla hinalla kay para siguikunqa hinaptinqa Ustuna quchapas atipakaramunmansi. O sea, pawaramunmansi. A ver, chaytapas kay videota qhawaykusunchik kachkan riki kay municipiopa página nisqanpi kay Ustuna quchamanta huk alerta wawqillay pallay chaynaqa chay Ustuna quchamanta chay urayman puririmunan hatun wayqu ninchik rikaw chaypi yachaqkunas qawan qawanlla kanaykichik wawqichallay panchallay qawan qawanlla. Alerta. Que viven o los que están en el cauce Protegidos bastante. Alerta. Protegidos bastante. Chayna wawqillay pallay kay Ustuna quchapas peligrachkan. Chay patanpi kaqkuna, hatun wayqu chay hananpi kaqkuna, qawan qawanlla kaychik. Ayji ayjichaykuychikñapas, asucharikuychikñapas. Chay wayqu patankunapi yachaqkunaqa qunqayta chay pawaramuspaqa, aparamuspaqa tukuy urata ya sachakuyman churarullanqa. Ojalá kay parakuna tumpachata bajachaykullanman. Mana ripukunmanña niymanchu, mana, porque parata necesitanchikraq. Pero ichaqa bajachaykullanman. Riñami kay punchawkunapi travisaronña ancha anchata kay Vincho llaqtanchikta. Hanaymanta qallakaykamuspa. Hasta pisigranqakunatapas lliw afectaron, achka ayllukuna kachkan sachakuyniyuq. Centenar de criadores de peces, truchas afectado kakuchkanku wawqillapa imataya rantichakunqaku. Chay rantichakuspariki rantiqku mikunankupaq, pachakunankupaq, año escolar warmakunapa utiliznin rantinapaqpas imawanya. Ichapas kachkan huñuchakusqanku chay sirvikunmanpas mana huñuchakusqaq manataqya. Chayman riki kunan punchaw ayudata riki apallarqaku. A ver chay ayudakunatapas qhawaykullasunchik ya. Ayudatam aparqaku kunan punchaw chay sasachakuyniyuq llaqtakunaman. Esta es fuente la Municipalidad Distrital de Vinchos, ¿no? Chaynaq kaqaya yanapakuykunata damnificado nisqankunaman aparinku yanapakuyta. Kaqtaya asllatapas rikayta. Ahí está el profesor. Ah, profesor nichkani ñuqaqa, ahí está el subgerente de Desarrollo Social, Defensa Civil pachawan pachaykuykuspa acompañaqkuna, está. Qhipiwan astachkanku aka qhipalawkunapi kaqkunapaq chiki, aw, ahí está, están dando apoyo. Riki bolsakunapi paquetekunapi chayaykachillanku yanapakuyta chay sasachakuyniyuqkunaman wawqichalay panichalay qhipikunawan chayachichkanku porque mana carropas yaykunchu imaynatam yaykunqa lliw ñankunata chakakunata perderachiptinqa ñankunata tiurun lliw perderachin mayninta chakiwanña riki chayanku. Es fuente de la Municipalidad Distrital Vinchos. Kunan punchaw chayaykachillanku yanapakuyta riki wawqillay panillay. Achka ayuda riki aw, todo qhipi, todo marqa. Listaspakama, ahí está el apoyo correspondiente a nuestros damnificados wawqichalay panichalay. Kay parte tukuchaykunapaq kachkanraqchu huk Vinchos, ñanninchikkunatapas riki kunan sosigachaykuptin allichachichkankuma. Pero chay allichaqkuna nichkarqani ñaqa rimaypina corren riesgo, cuidado allichananku riki. Allichachkaptinpas chay rumikuna astawan wichiykamuspa maquinariantinta ñitirunanmanta peligro wawqillay panillay. Pero necesitanchik ya ñankunata, mana ñanninchikkuna allichasqa kaptinqa imaynatam purisunchik, maynintama purisunchik. Lunista maynintama amawtanchikkuna chayamunqa sapa llaqtanchikkunaman necesario riki allichachina kaq, wayqutapas allichachichkan, limpiachichkan riki. Está diferentes lugares. Takaq kay paqchaman rina riki Vinchos uran. Lliwmi ñitirullan allichachkanku uranta hananta allichachkanku riki. Ya, chayllapiña kay Vinchos llaqtanchikmanta tukurullasunchik, pero aswanqa riki rimarisunchik riki huklaw llaqtakunamantañataq. Chayrisunchik riki kay Andahuaylas lawman. Andahuaylaspi wawqillaykuna pallaykuna achkataña kay para wañurachillan, aparullan, lluqlla, yaykurun wasinman, wasiy todo, runay todo apakullan wawqichallay panchallay. Kay Andahuaylas lawpi kay Chumbao nisqan mayu chayta rurarullan. Tawata wañurachin kay mayu wawqichallay panchallay. Chaysi riki kay iskay musukunalla, iskayñataq riki ya hatun ya watan huntasqa runakunaña. Chay Chumbay mayu chay ruwarun wawqillay panillay. Chaynataq riki kay Apurímac, chay Apurímac chawpinta riki aw pasachkan mayu, Apurímac llaqta chawpinta puni. Kaylaw waklaw llaqta riki. Chay mayupas lliwsi juntakurun hinaspan afectaron suqta runataña wañurachin wawqillaykuna, suqta runa wañukunku. Apurímac lawpipas kay hina kikin llaqtapiya. Kay punta qawarisqanchik hina Apurímacmanta, pero Chumbao, Chumbao chaymanta Andahuaylas Chumbao. Kayñataqmi hina kikin Apurímac llaqta riki wawqillay panillay. Ah, está. Hina kay hina chay fotollam kay. Ah, chayñataq riki kay qayninpa punchaw Vilcashuamanman qayna punchaw mana qayninpa qayna punchaw Vilcashuamanman riki rillachkarqaku amawtakuna. Riki qayna punchaw puririrqaku llaqtan llaqtan ya amawtakuna institución educativankuman maymi llamkasqankuman. Chaqay richkaqta carrontinta mayu aparun wawqillay pallay. Chaq kaypi kachkan uchuychalla kachkan miraykachisunchik rikaw. Rikukunanpaq kaqay. Cuneta nisqallanmiki kasqa manami chakachu. Niki carro hinata riki pasarusaqmi nispan pasaykullarqa. Achka yaku riki wawqillay panillay tanqayku. Antes ya riki mana aparunchu tukuy urayta chayllapi carro takyapachakurullarqa riki wawqillay panillay. Chaytapas qhawariykullasunchikyá, wakiqkunaqa quizá kay redes socialespiqa lliw qhawaparurqankichikñapas riki aw. Quizá riki qhawaparurqankichikña, pero igual qhawachaykusunya kaypi, a ver, un poquito vamos a ver. No. Camioneta. Apa. Yakuwan aparachin. Sisa. Sisa mayu. Chayta rurarun. Maquinaria pasaspa. corrichaykachisunchik. Maquinaria yaykuramurqa. Yachakuptin mana apaña. Maquinaria cuidado, hinallapichu. Amawtakunapa hikuta imasqancha pasachkaptin amawtakuna chayachiwayku chayachiwayku Mario Álvaro de Arroyo chayllam riki más video wawqillay panchillay. Chaynataq riki, a ver, kachkanraq más kaymanta rimarisqanchikqa. Defensoría del Pueblo, nichkan riki gobierno regionalta, municipio provincial de Huamanga nisqanta. Apurawmanya wiraquchakuna, ñankunata allichaykuychik, nispa rikaw. Entonces, como Vinchos, Socos y San José de Ticllas, San José de Ticllasman manam kanchu pase urantaqa, manam kanchu urqunta antes kan riki ñan auxiliar nisqa chayninta muyuchakamuchkanku. Y chay ñankunata lliw allichaykachichunku. Ari kay gobierno regionalpa kan wakiq municipiokunapaqa manam kanchu maquinariankuna wakiqkunapaq kantaqma. Pero huk chuyllapanman puedespaqa haypakunqapas chaytaqa, pero gobierno regionalpa kachkan riki diferentes obras chay yanqa samanankutaq chayllapi servikuchkachun riki kachkan miki chay emergencia nisqanpaq combustible chay maquinariakunata kallpakachaykachispa allichaykachinankupaq chay llapa ñankunata allichaykachinankupaq. Así que a ver imaninsi Defensor del Pueblo chaytapas uyarisunchikyá. Aunque horachusmi apurawllaman illarichkan, manachusmi hayparunqachu kay programa tukunanchikpaq, falta resumen paqarinñachiki, paqarinñachiki. A ver, vamos a escuchar al señor Defensor del Pueblo de Ayacucho. Asociación Señor de la Picota, donde se ha advertido que algunas viviendas han colapsado absolutamente y también hay viviendas con un colapso parcial, ante lo cual realizaremos las gestiones que corresponda en las instancias que puedan prestar el apoyo humanitario. Asimismo, se viene advirtiendo que hay material de arrastre fruto de las intensas lluvias del día 25 de este mes, por lo cual se tiene que realizar las recomendaciones a las diferentes instituciones a cargo, sobre todo del gobierno regional y de la Municipalidad Provincial de Huamanga, a fin de que en el futuro puedan implementar, puedan realizar proyectos para evitar este tipo de contingencias que cada año esta población de esta zona viene siendo afectada. Mastaq paykunapas qhawarichkan kay Huamanga muyriqllatataqma. May Defensor del Pueblo lluqsiykullanman Vinchusllamanpas. Pisi granqakuna qhawariqllapas. Chaytaq lluqsinchu kay Picota lawllata qhawapayachkanku. Chay San José de Ticllas chay wayqun kachkan. Chay wayqullaman rispa qhawaykamunmanku pasachkanchu manachu imaynataq kachkan. Ima proyectotaq necesitan chakachu ruwana ama watan watan kayna pasakunanpaq. Chaytaqa qhawarinkuchu Defensoriapas. Huamangata mesa qhawapayachkanku. Chayllachu paykunapa llamkaynin imaynach kakunpas. Una llamada de atención también Defensoría del Pueblo. Manam Picotallachu riki kay provincia Huamanga. Manam riki. Lliwya qhawariykuchunku llaqtan llaqtan. Paykunas purichaykuytaya yachachunku, señor Defensor del Pueblo. ¿Ah? Bueno, apenas kay Huamangallapi purikachaykuchkankichik, tampikachaykuchkankichik. Llamada de atención a los señores defensores del pueblo. Porque achka personal kanku, manam chullallachu. Defensoriapiqa llamkanku. Achka. Ah, chaynataq riki wawqillaypa riki Amazonas, Amazonaspipas kay mayukuna lliw wasikunaman yaykurun. Chay Omia nisqanpi. Calлекuna, wasikuna lliw tiyusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay Omia distritopi. Chaysi llapa llaqta runa ayqillanku muhukunaman, muyurqukunaman, chay chayman manaña haypanñachu chay mayu. Entonces kay Amazonas lawtapas Amazonasqa norteñami wawqillay panllay, claro, yunka qawarina, ichaqa yunka qawarina, seqa selva Amazonas. Kay Bray ninchik hinamiki. Seqa selva, trópico. Chaynataq a ver, risunchik wak kay Huancapi lawman, Pampa, Cangallo. Igual kay Pampas mayupas mirakurun hinaspas haypachkanña wasikunaman, chakrakunaman. Mana wawqillaykuna kay Pampas mayullachu, yachasqanchik kay Pampas mayuqa richkan maymanmi, kay San Pancho mayumanmi kaw, Río San Francisco. ¿Ah? Y chaypis lliwsi lluqsikaramunña. ¿Ah? Sichun kay Pampas mayu o Cangallo, Huancapi chaynin puririq chaynachik hinata uraylaman astawanñachik aw. Chayna kachun wawqillaykuna sasachakuy a nivel nacional, prácticamente a nivel regional, a nivel distrital. ¿Ah? Chaynataq Piura, Piurapipas chaqayrikaw chay wayqukuna lliw altomanta pasakaykaram escalante bajakamuchkan yaqa imapas hinaña. Pintas hinam kaypiqa fotochapi qawakuchkan, pero en realidad kay lluqllam kay lluq. Lluqlla wawqillaykuna pallaykuna lliw kay Piura lawpipas. Ah, zona Huancabamba chayman se lliw riki chay wayqukuna tuqyarullan. Chayta mistirimaymi ninku se activó. Cauces quebradas nispa rikaw. Bien, wawqichalay panchalay, ay gua kachkanraq kaypi mas rimari, a ver, kay tukuchaykuna kachkan achkacharaq, aw. Ah, chaynañataq kay provincia Chupaca, Pilcomayo. Chayqa riki kay Junín lawpiñam, aw. Kay wasintinta wawqillaykuna wasitachi kay mayu patallanpi ruwakurullarqa rikaw. Wasintinta wawqillay apakun mayu llapa imachantinkunata apinassi chaypi yachaqkuna hawanpi pachachayuq ayqillanku son 40 damnificados. Ah, 40 damnificados kay Huancayo lawpipas. Resumen, nadallataña rimachariykusunchik. Igualito kay Huancavelica, Huacpalca nisqanpi chay zonakunapipas kay pisi granjakunatas igual aparqarin wawqichallay panichallay. Kunanqa kunan punchaw challwakunapas chaypi wakpim kachkarqa rantipaq. Ah, wañusqakunata riki yanqa perdenantaqa apamunkuña riki imallankupaqpas riki aw, porque tienen que recuperar. Ah, recuperanankumiki. Ah, wañusqachapaq imananchu riki sumaq mantenisqachaqa. Ah, challwasqa hinallachiki. Chaynataq Junín, Juninpipas wawqichallay panchallay chay wayqu apakun taytantinta, churintinta. Ah, challwaq risqaku riki mayuman. Y chaypi riki chay qaqa ripuykamun hinaspa ñitirullan wawqichallay panchallay. Chaynataq kay Santo Tomás de Pata, centro poblado de Chupaq. Chaypipas hayninpa domingutas wawqichallay panchallay ayllu riki Kachimayuman risqaku bañakuq, pasiakuq. Chaypitaq kay warma riki yaq 14 watachayuq travieso warma. Hinamiki warmaqa riki pawatyachkan maymanpas chaymanpas. Fotokuna chay TikTokkunata riki tomanakuspanku, videokuna tomanakuspanku pal TikTok, pal TikTok nispa. Chaqa chay TikTok yaq wawqichallay panchalay mayuman wichikuykullasqa. Hinaptinsi ahí mismo cuenta tukuspanku riki qatipanku antes urayllapi takyarullasqa aswanqa ayallanña. Chaymi kay martes punchawpaq riki pampaykullarqaku kay domingota chay ruwakurun, ya lunesta willanakunku, ya iskay tutach vilakurqa rikaw, martestaña pampaykullanku. Familia Ventura riki wawqichalay panchalay chay llakiypi tarikurullan. Y chayñataq kayman tukupananchikpaq porque programapas yaq tukupayninmanña chayaykuchkan. Compañía de equipo mecánico ingeniería Bing chaykuna riki huk lawkunapiqa llamkaykullachkanku principalmente wak Huancabamba, Huanchac chaykunapiqa. Kaypi qhawachaykullasunchik kay kaypi maquinaria de ingeniería, o sea, ejércitopa maquinariankunaya llamkaykullachkanku. Wayqukuna limpiaypi, qaqakuna wichimusqankuna limpiaypi, ñankuna allichaypi. Ñuqanchikpapas kachkanmiki aw kay Huamangapi aw ingeniería ejército. Paykunaqa imayna situacionpi tarikullankupas, paykunamantaqa ni uyarinchikñachu imatapas puntataqa. Paykunam kayna emergenciapiqa pawachamullaqku rikaw. La Quicapata, cuartel de ingeniería. Kunan kanñachu. Kanñachu. Chayllatapas activana kanman riki chayna yanapakunankupaq kayna emergencia maquinariantin puririmunankupaq. Chaypaqmiki paykuna kachkanku emergenciapaq, guerra kaptin kayna sachakuykuna kaptin chaypi yanapakunankupaq. Chay mama Boluarte imatay rurachkanpas paypa wasinta mesraqa pachaknintin policiapas cuidan. Mientras seguridad ciudadana, inseguridad. Mana kanchu seguridad chiqaptapunipas. Kayllapiña tukupasunchu wawqichallay panchallay kay llapa sachakuykunamanta, manam kayllachu. Masmi kakuchkan. Sapa llaqtakunamanta reporte. Kay qayninpa ña rimarinchikña, kay pasaq programakunapi rimarinchikña wak llaqtakunamantaqa. Y wakiqkunata rikunan rimachaykullanchik. Bien, yaqa chaykunallamantachusmi kunan rimananchikpaq hayparun kay programa. Rimananchikqa karqa noticias internacionales nisqanmanta, wakiqkunamanta. Imaynatas paqarinchik timpuchakuspa rikayna tarden willamuna kachkanqa, anki sapallanpiñachus programanchik lluqsimuchkan. Imapas ruray kachkantaqya. Bien, wawqichallay, panchallay, chaynaqa kay noticias internacionales nisqanta ya saqichaykullasunchik. Aswanqa kay kaypi kachkarqaraqchus huk rimachaykuy, chayta rimachaykuyta munachkayman rikaw. Dengue nisqantaya. Anki kayqa redes socialespi kaqkunallapañachusmi aw. Chay dengue unquy wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkuna sasachakuyman churaykuchkan, hinatin ña riki emergencia nisqanpiña kachkan kay llaqtakuna, incluido provincia constitucional del Callao. 20 llaqtakuna chaytaqa willamurqaykichikña, pero yapachaykusunya. Kachkan riki listasqa estado de emergenciapi y kay Huamanga, Ayacuchopas chay ukupi tarikullachkanchik wawqichallay panchallay. Chaynaqa, a ver, ñawinchaykusunchik apurawllaman. May llaqtakunas kachkan emergenciapi por dengue. Chay wanwa riki runa masinchikkuna kachuchkan y chay kachurutiñataq chay dengue unquy hapirqullan. Chay wanwa chiki chay unquyta apakachan, kachurun riki. Astawanqa chayqa manay kikillanmantachu apakachan, unquqtaya kachurun. Unquqta kachurun, hinaspa chay yawarchata suquspan riki apan. Chay usikuchanpi pikuchanpi hinaspa huktapas kachurun hinaspaqa ya denguetaqa saqiykunña riki, saqipachakuykunña. Amazonas, Ancash, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Loreto, Madre de Dios, Pasco, Piura, Puno, San Martín, Tumbes, Ucayali, Callao. Provincia Constitución chay llaqtakunam. Regiones, mana nichkanchikqa por distritoschu, por regiones kachkan estado de emergencia wawqichalay panchalay. Kay nisyu parakuna kasqan huchachakunapi riki llumpaytañataq chay chuspichapas wachallachkan riki yaw, manaña kanñachu ni sapuchakunapas chay chuspilla mikunanpaqpas. Sapuchakunapas chinkarqarintaqma llumpay chay agroquímicos nisqan llapa chakranchikkunam talliparutinchik. Chayñataq suwapaq riki, chay suwamantaña rimachaykusunchik. Churarusqa electricidad nisqanta wasinman muyuriqmanña. Llumpa llumpay suwa yaykuq wasinta sapa kuti sapa kuti natinsi rabiarun riki kunanmi kunanmi chay suwa qawakunqa nispa hinaspansi kamas cableta riki churarusqa iskayninta hinatinsi chay suwa yaykusqa wasinman. Electricidad pasaron chayllapi istirakurun wawchallay panichallay. Chaypas allinyá kusaya riki chay mana allin runapaq 120 voltios. Churarurqa wañurachin. A vecesqa llumpay suwakuna kaptin kayna ruranapaq hinañamá rabiapiqa. Bien, kunan isusiqa aviakusaq ripuchakusaqña FMnchikña saqiruwanchikña. Hamuq programakamaña ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.